ndeq hajat niat penting, silakan. Niki ketemu pada lempar tunas Fatihah, Al-Fatihah, doa. Mele dalam sedekah, meriah ke sedulang dua, napi basa, tunas, pahala pedih, pedih sikit. Ampun dekat dengan Fatihah. Nah, yang bermakna Fatihah saq ibu niki yang sering kita baca di malam Jumat niki, yang bermulai kesannya atau jamaah. Napi wal hajat melalui Fatihah, bukan seperti itu. Untuk itu, mudah-mudahan pahala bacaan Fatihah selaku doa khusus ternyata ojo inaq amaq saq meninggal dunia maupun sira keluarga pada saq meninggal dunia, mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan kesalahannya, dijadikan kubur dengan menjadi tanah di antara dalam surga, masuk surga dari Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Timpaq keluarga pengirisan ingkang terima ujian dari Allah Subhanahu wa Taala, sakit, baik sakit ringan maupun berat, terlebih-lebih sakit sabar, mudah-mudahan dengan sehat, baik sakit di balik maupun di rumah sakit. Mudah-mudahan letakkan segala penyakit niki sehat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya, Fatihah lipat jari keluarga pemilih saat lintas luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah. Mudah-mudahan barokah dari bacaan Fatihah pelungguh sami niki selalu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Taala, tetap dalam keadaan sehat walafiat, murah rezeki yang halal barokah, dijaga umur beliau hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waladdallin. Tidak ada urusan ini. Sehari maupun sehari berkesempatan hadir. Mudah-mudahan menjadi niat hajat bagi kita. Segera dikabulkan Allah, dijaga sehat walafiat, murah rezeki, salam barokah, dijaga umur beliau, mudah-mudahan kita selalu ada nasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah dalam keadaan sehat walafiat, lahir batin pada bulan-bulan tahun yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Mun de paran dengan mati, mun de jari pekir. Pekir. Embe ya. Dengan mati saq de wah kiriman pahala siq jari. Dengan mati saq de wah tejamok siq jari. Mekir. Mana dalam kita saq di dunia. Mekir puas. Oh, ini ciri dengan saq de wah tingkatan kudu mekir. Karena ini dalam sebuah riwayat, taoq due isi kubur niki kan sampun jelas. Tiap Jumat. Dengan saq de naraq pahala niki, de naraq tekiriman pahala sedekah, pahala baca Fatihah, isi keluarga. Mulai kan nipes tiap Jumat pulang masjid. Yang beda doa, pahala doa saq Nabi, isi hati jamaah. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Iya, karena musuh kursinya. Iya, dia bina maraq dengan saq pekir. Mulai kata-kata beli masjid di pekir, betul, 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 Jumat. Una sebenarnya Masjid Istiqlal. Una, atau di Masjidil Haram tu, Pak. Kan macam tu, nah, ulah misal, dah dengan mati, saya tinggal si ajar. Pekir, nah, kedi, nah, boleh, dalam masjid hati juga sedang. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Oh, mau. Bebunding ni, ya, lama. Lamun angkat, ya, jadi dengan lagu anak sah, yo, sida jadi apa dengan suku, aneh, ekem, ya, kuja. Aku tiap Jumat ketejamok si keluarga. Nah, iya. Iya, kena makna dengan selalu ziarah kubur tiap Jumat. Pada, aku pokok baca Fatihah. Maraq, pelungguh sami, beda dengan tekirimang, dait dengan tejauq takira. Silakan. Jadi jauh-jauh dari te baik contoh, tiang laeq jari kanak pondok. Mondok. Sepanaq tejangok siq inaq, mulai tegitaq batur saq tejangok, nangis kan? Ite tejangok. Dan ulah perasaannya dia. Makan, aneh. Ndeq mauq inaq amaq dateng. Ni doang tekirimang, 10.000. Seneng telaku ndeq barang seneng ite saq ite batur saq ite tejangok. Iya, dari barat niki dengan saq dalem kubur. Ndeq sekali dengan sekali setahun doang. Wah, masa lebaran doang. Mana-mana sekali seminggu, kata dia mau. Karena dia berharap. Karena ada dalam kitab ini. Dengan saq jangoq ulang kubur tuh ciri. Kan dia beda dengan saq jangoq yang kiri. Kiriman, mau dia kiriman. Oh, ini kiriman yang bagus. Ah, main. Cemooh aja. Laguq ndeq barang cemooh dengan saq itu jangoq. Silakan. Laguq mungkin apa jangoq. Eh, sabar sesem. Batu saliwat mana? Araq samben mana tekanduk. Bahkan tidak. Dan mulai barang dalam kubur. Laguq kembali sih, ndeq kan hujan. Tetep ndeq kalau monas-monas tiap bersih itu. Kembali, aku tetep tiap waktu tentang si anak. Bacaan Quran ni anak, untuk aku jauh ini. Aku endah tiap jelo Jumat itu jangoq. Baca aku lupa ya, seneng. Seneng dia. Kan satu bercerita dengan syukur tiap jelo Jumat ini menikmati hasil kiriman maupun kejauhan. Mau dengan saya udah ingat-ingat sih anak jelo. Oh, udah ngendeng, wah, banyak jelo Jumat. Ya, aku jelo Jumat jalan pulang masjid. Aktif khatib saq baca dengan Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Atau menanti jamaah saq baca dengan li sahibil kubur, yaumil mati, ya kan? Untuk penduduk kubur, minal muslimin wal muslimat, Al-Fatihah. Ya, terserah. Ya, sebab laguq nama tu susah. Ni untuk inaq ko Al-Fatihah. Ndeq perlu yang suruh dua. Ni untuk amaq ko Al-Fatihah. Ni sedekah untuk papuq ko. Silakan. Lamun de terima sedekah laguq hubung, putus sangkuran, suruh dua ndeq. Suruh dua kan. Laguq lamun waktu bisa. Ni Bapak Ijo, ni ada dengan tu disuruh. Wah, maaf, Pak. Ni Pak Kilo. Wah, laguq lamun bener. Ni ada, bener pun kata, bener, bener. Iya, kena mangan. Minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Iya, mau dengan sambil ingat langsung keluar, keluarga. Ya, perlu dalam bulan Rajab niki. Ndak lupa tiap waktu ingat ingat sama keluarga sama keluarga. Iya, kena sana. Rabbanaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Untuk dengan tua, inaq amaq, untuk kerabat, untuk kaum muslimin muslimat yang akan mereka yang mati. Kanggo dia, Rabbanaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Dalam ilmu nahu, ya, wah, ini tak jalan salah. Ini dalam salah boleh. Rabbanaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Dia pasangan niki. Lamun wah kena wa liwalidina warhamhum, ya pasangan. Lamun ilmu nahu niki, warhamhum shighara. Ndeq kena shaghira. Shighara niki, ie teparan aran, jadi jamak taksir. Dalam ilmu nahu. Kanggo laguq aran kena muni dina. Lamun ndeq mele bedoe barang model baru niki, enggak biasa. Rabbanaghfir lana dzunubana wa liwalidaina, untuk kedua orang tua kami. Ibu bapak kami, ya, kejam pasang. Wa liwalidaina warhamhuma kama, kencet. Huma untuk dua orang dengan huma niki. Karena baru awal disebut inaq amaq, hanya inaq amaq doang. Warhamhuma, warhamhuma kama rabbayana shaghira, kencet. Nah, gitu. Jadi yang kebalik kan? Perlu ini. Karena itu menentukan doa itu. Lamun mele kena shighara, harus Rabbanaghfir lana dzunubana wa liwalidina. Untuk kedua orang, untuk orang-orang tua kami, kita dua inaq tua. Ndeq hanya dua inaq amaq senu. Termasuk misalnya orang tua yang guru kita, pokoknya orang-orang tua. Karena itu jajan kami. Ndeq inaq amaq ite doang. Inaq amaq dengan sang kami yang ndeq. Ya ampun, kada, Nabi Adam, wa liwalidina, jamak daripada wa liwalidaina. Mun dua orang inaq amaq ite doang kena. Mun kena wa liwalidina, beke inaq amaq dengan sang kami doang kena. Warhamhum, dan rahmatilah, kasih sayanglah mereka. Berarti dua ganjil, dua dengan toaq kena warhamhum. Kama rabbawna shighara. Maraq ndeq bina manten ie dengan toaq seni saq memberikan kasih sayang waktu saq kecil, waktu saq masih kecil. Selapuq bebeaq, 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 ite saq selapuq niki. Ie, dan diberi kasih sayang leq dengan toaq. Ie, makna niki. Apakah boleh? Boleh. Laguq harus kena pasangan. Nah, yang kadang-kadang sering salah. Yang penting yang menang. Bedoe niki adeq saq ndeq paran jasa kena laguq adeq saq kena indik-indikan. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. Solah niki pasangan. Nggih. Nah, pada kena ولآبائنا untuk amaq ko, ya kena. ولآبائنا untuk bapak kita, kan, ya, baca kita. ولأمهاتنا dan untuk ibu kami, ya, ibu-ibu itu selalu inaq-inaq ada sama. ولآبائنا وأمهاتنا ولصاحب القبور. Nah, ya kena. Dait untuk penghuni kubur. من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات منهم والأموات, dari mereka-mereka yang mati. Al-Fatihah. Ite saq baca Fatihah. Kiriman ojok inaq araq, ojok amaq araq, dait araq kiriman saq sambur untuk penduduk ada sama kena mati. Aja. Nah, niki tiang analogikan irup telu dunia. Jadi saya paham, semua jua dengan mati. Dan ini yang bisa. Yang dengan mati pun araq jadi fakir, jadi miskin, lalu enteng-enteng karena dia mati ingat isi anak jari, isi inaq amaq, isi keluarga. Ingat ya, Pak. Roh keluarga saq ninggal dunia niki, lamun baru-baru ninggal niki pertama, malam pertama. Terus dewek wah ngoneq-ngoneq tiap malam Jumat. Ndeqman lamun pun diri roh niki masih suhunan ojok barat. Ya ampun, dateng jangok anak jari mbe saq sedih, mbe saq seneng. Tepilih siq dengan toaq. Laguq ndeq dengah kena bae dateng. Oh, kayak ni anak besar. Sedih, laguq inget aku, lah ini cecemuk, ada dia mau bagi bagian, ketawa doang. Ini jangan jarang balik belah pakaian kedua ini, ketawa, tapi anak sejigat dan sebaju. Urusan jigaran jadi dua, kesedihan. Wah, kamu jadi dewa nyetak. Nauzubillah, ini tiap malam Jumat, roh. Terus ya pas surah, ya pas surah, puasa ya langsung naik ke hadapan Allah dan tersimpan di surga Allah. Ya, misalnya setahun itu tiap malam lebaran, jelo lebaran. Ya, apa sahabat, ya dasar. Ndeq, agama memerintahkan harus berzikir tahlil sampai malam di hanya kebiasaan di dalam kitab ini, hanya itu saya. Araq istilahnya mitu nyiwaq matang dasa nyatus nyeribu haulan ni kebiasaan. Ndeq bagian dari agama. Karena dia tahu niki ya, pakai sadar, sadar. Apakah kanggo ndeq tetangga saq nganggur? Araq ndeq tetangga saq nganggur, itu pun misalnya kanggo. Bahkan ini kan tetangga saq doang ada narasi sedekah dengan mati. Lalu baik pahala zikir tahlil, meriam sepulang kanggo. Lalu ada kebiasaan. Ngelung itu nyiwaq betang dasa satu. Apakah boleh? Boleh. Karena dia sama. Iya, dia wah, pada sepak putih ya. Dia sama karena dia bukan bagian dari agama, tradisi kebiasaan. Wah, punya kita yang dasa tetap di tiap malam Jumat misalnya bagus. Jadi dari hati nyatus bagus. Nanti sama adalah yang pertama karena perlu jelas. Jadi makin berkembang kata araq gara-gara dia yang lagi kan sekali putih dan setinggal dia. Hanya kebiasaan. Dia itu benar. Anu, bahkan yang jaga kereta sekali. Karena dia mau terang tentang dia pihak-pihak memang udah barangnya wajib lah. Padahal di dengan saya tiba nanti kebetulan itu tuan itu masjid penuh. Berarti hukum dengan haji batu dilarang, dilarang oleh dalam agama. Haji batu. Yang pentingnya seru dan setuju. Mun araq ada pesiran ada suruh ke surat Yasin, dia ada pulang bertuju. Ada yang sah, dia berubah yang ada yang sah, dia berubah yang hilang. Kadang dia man bertuju dia sah. Kebiasaan orang ini, tradisi di agama. Lamun te dateng baca surat Yasin, pahala bacaan nu untuk almarhum almarhumah, ndeq untuk batu. Laguq niki ya mun disebut haji batu ni salah. Batu senun ndeq perlu tajiang, ndeq tetalat mutalat. Yang pun tiang awal niki jaq masih. Ya, dengan ilmu tua. Ndak. Mun te aran tiang yang sampai salah. Nah, kebetulan malam nyiwaq anu, nah, silaq dengan ngaji almarhum. Hanya batu nu jangan kaitan barang bati. Kan baru kan ceritaan dengan pahat patung kan. Kemudian lalu ini adalah merupakan tradisi. Ketika nanti bertentangan dengan syariat, haram hukum, tidak boleh. Ade dengan paling betah mana sangki dia perlu lumba. Ni mbe lumba. Mbe mbe. Laguq nang dia pusat dengan insyaallah. Tuh dia lawan si daya mas. Bahkan tiang wah undang. Muntang paham, yang ulang dikit untuk tiang. Tahu. Kembe almarhum niki. Mun jauh ulang undang tu peninduan almarhum. Mun dia nak buka-buka samping bensu. Kembe ada dait si almarhum. Bu, bapak, mun wah mate kah duluan kanggo bebek, kanggo manuk. Sama kebutuhan pahala bacaan. Ndeq, justru side bedosa, bahasa dari makanan. Ni samping si wajah bilang dulu kesalahan, kesalahan dengan sepati. Bila tepuluk kalau usah tindu. Bareh demen wah magrib tesalin. Buka-buka wah bensu. Ubasi. Ndak. Dia kanggo. Lamun de mele, de piaq teguran, de empoh. Tunas ulu pede, baru kedengan mati niki ada bacaan. Mun side sampun bekelor, baru nenu je. Mbe araq sadakah firman, gitu kan. Ente sama sama niki, pahala tetep ite saq irup bekelor. Ndeq dengan saq mate bekelor. Terus silin bareh angkai je kerupahan papu ya ni. Allah. Sekali ini. Nitih sekar balik tuan maka tiap kelemaq ojok kubur nanti pukul dulang, suruh dulang dia datang tu. Tahu lah. Wah terima isi papu mati. Nah, niki lagi. Ini ucapan pahala kepada surat Yasin. Dia dulu ulang satu. Nah, dah, makin jelas sedikit, tak perlu dah jelas. Karena kadang dia sisa yang ulang, mulai isi, mumpah. Ini agama, itu ajaran agama, bukan. Sampun bodohan side dengan tinggal dunia apa? Nah, ada satu mubazir makanan, side poh baik itu. Anu, eri mati, aku baca jul, zikir jul, iya kan. Nah, jadi dia biasa itu dengan mati. Dan ada istilah pelayaran, ndeq wajib pelayaran ini. Harus dengan sama mati. Sampai ndeq bisa mati. Cuma istilah doang ini, pelayaran. Nah, makanan semua ada apa dengan tunas dulu dia. Jadi artinya ini, nah, istilah. Dia tidak bisa pelayaran. Dia ayo bantu. Dia jadi pelayaran. Angkat tangan deh. Ajaran ini hanya tradisi kebiasaan. Nah, ini perlu yang terasa oleh-oleh. Mereka tertunda. Nah, ini dia jawab teteh. Malik jawab aja teteh. Kita jawab teteh. Malik nemu. Nah, kadang dia ngerti. Makan terus tumpah, tumpah, tumpah. Kita aja yang berkikis, malik nyiupan. Cuman enggak doang, bukan saya ini. Selaku apa kedemenan almarhum, almarhum, milu nuju kubur. Batik, awis, kandik, kecapi, milu, masih. Nah, dia bilang, mulang dia besar. Iya, betul. Apalagi kedemenan almarhum, pancing, pancing itu ada di kubur. Karena masih harus bagian rasa mengikuti tradisi agama, dua agama Islam. Namun ini sekedar pulung menyan, jauh menyan, ini tidak sunnah. Nah, segera sunnah. Jangan dia pikiran gawe. Mbe iya, tiap teman dia sunnah segenuk menyan. Lalu itu agama Islam. Mudah barang sunnah itu. Ya kan, ada pokok sih, ada panjang, menyan, sehingga aku ini ada bisa harum. Malaikat temen, ada yang saya mampu, harus saya kurang atas, kalah sih. Barang itu sunnah, segera sunnah. Ini kan pegawai sanitara dasar yang pegawai. Mohon maaf, mungkin kita kasih, lalu kita berikan. Perlu sunnah. Oleh-oleh aja. Itu bukan jemput. Pada langit-langit ini. Ya, ada kalau dia. Ya, atau dia pihak pulang di bas, pihak pulang dia poh, ada lagi dia poh, saya tiang dia poh. Tak sanggup. Lalu tiang ini mati daripada terima mati dia mubarak dan malam paku ya, ada kalau nyapa bareng waktu mangan mati ke tiang pulang. Dan ini merupakan tradisi-tradisi yang salah. Mari kita kikis habis. Karena memang anak jadi sampai peduli ilmu agama, mumpar kewajiban pada dia pihak-pihak. Nah, ini. Nah, mudah-mudahan nggih, dendek jadi. Pada tiang, tiang pirang, apa kita ngajar tentang haji? Ada dasar ndeq, dia ngerti. Ada dasar ndeq yang dia jadi kewajiban. Dan sila baik inaq tuan roda. Apa dia kata? Tiang, dia tertentu. Pemitu, penyiwaq, pemitu, kembe, adeq saq dendeq teparan itu jauh-jauh jauh wajib. Jadi apa dulu? Ndeq. Sengaja, yang dan ping perajahan. Pada di, ini harus istirahat. Perbadan, lamun ndeqman roah dengan kanggo syukur, mending saya. Iya, ndeq majar roah, lagu cuma majar kali, aturan niki menisi. Aneh, selama kali pekah, ya, bau. Tidak meriah. Senin, Rebu, Jumat. Ternyata nih, dengan itu, ya. Nah, sengaja, kan? Ada yang jadi pemerah, kan? Ndak sih, bisa. Lagu tiang, tantus pintu mata raya, jalan bukan itu, ya, Pak. Parah, ya, jadi kewajiban. Terus dia main mulai, mun ndeqman nyiwaq, mun ndeqman perbacan, ndeqman kan suku apa? Bukan pegawai negeri. Wah, harus tanggung suku nih. Hal gede, hal. Bukan roh. Ada yang sakit berat, ini pernah sampai. Dia parah. Sengaja, tapi dia orang dia pernah roh, gitu. Nah, ada ndak ya jadi tradisi yang kurang bagus. Dan cuma sering sampai. Lah, mulai malam tanggal 10, 11, 12, 13, iya, nu barang berat, iya, pegawaian berat. Perlu kuat-kuat dan teguh lagi si keluar dan balik. Baca Quran, baca Yasin, baca Yasin, dia tentu. Karena yang paling berat, ini waktu terlontar. Ingat, ya. Pegawaian haji yang paling berat, melontar sih, ada ketua, ketua haji, haji ini. Duit dengan untuk lontar tanggal 10, elek. Berangkat jam 8, araq dengan jam 2 malam sampai, tatu ujung dulu pondok. Kembe, elek. Dengan tahu kepulsa. Bilin batu, dan berat, ujian batu. Yang besar haji kipis. Wan seno tawaf ifadah. Tawaf ibadah niki tawaf rukun, wan saule ule Mina. Ngelontar, ya tawaf dulu. Muka jenis dunia. Mun iya kejadian dia ada berat dan bisa. Lamun ndeq apa panjang jalan cukup. Mau tuah sambil tebuir. Ndeq, aku ini. Tahu berat ya, udah melontar, waktu sa'i, tawaf ibadah. Adapun dalam melontar, yang perlu kita jelaskan, insya Allah, pada asas haji dan umrah, wajib haji melontar tidak rukun. Ketika sida sa'i, kanggo kesuruh dengan gugur kewajiban. Karena ini, orang ini, karena beliau sedang, hari tua, niatang lagu ni untuk inaq, iya doang, nang mungkin niatang dengan lontar salah. Lamun udah dia apa? Bismillahirrahmanirrahim. Untuk lontaran hajatnya di situ. Nah, oke. Harus lagu itu dulu lontar. Selesai dulu kewajiban kita. Nanti perlu sekali, oke? Mulai dulu berangkat, dengan saya haji harus tahu ini teman tobat, sholat sunat tobat. Ingat ya, Pak, karena waktu haji ini ya terjemahan di cerita. Yang pun harus bersih dulu itu, bersih lahir maupun batin. Kadang kembali lewat tuh terkait dengan bersih batin. Yang pun disuruh baju dulu sampai mana berangkat bersih, bersih dulu batin sampai mana. Oke, karena kembali mesti dalam maksud niki jangan tanya karang-karang tanya coba cerita tak-tak dengan nih yang itu. Dia laksana dengan lamun araq dengan cerita terangkat pada selalu terendole Masjidil Haram. Saya pergi tangga kena. Dia tangga dia sama. Oh, dia tangga dia tetu, dia tangga. Ah, sangka duit nasi dulu dia cerita Masjidil Haram. Dia tangga. Dia pergi tangga dia tangga. Dia tahu sahabat tu. Akan lamun bercerita masalah ini berbeda-beda karena dia pengalaman. Dek, sida salah. Dek, wah, ini kena daya dulu. Saya kata dulu. Dia buat ada perang, dia bilang, Mekah, dia Masjidil Haram. Lah, sama dia juga begitu. Apa yang kita tahu? Kembali sangka aku jatuh di kuah itu langsung tepel jatuh ini. Dede, ada aku jatuh kuah itu. Iya, pengalaman dengan. Nah, udah mau kena maaf dengan sama jatuh ini. Nah, niki apa saya kalau niki eta nanti deh cerita sejarah. Buat pesuruh ada seseorang pendai dulu, bersih dulu. Oke, sekarang niki atur tiang insyaallah lemaq lanjut ya lebih-lebih saya lalu ya membahas buku inti. Ada satu tentu dari kata Tuhan sekarang ini. Walaupun saya nanti kita poin ada dua jemaah. Artinya, niat kerja gaya. Lamun bacaan sunnah. Niat kena aku kalau ihram haji karena Allah Taala. Enggak. Ada aku niat kalau ihram umrah karena Allah Taala. Enggak, dait begawean. Saq begawe, silakan. Mun ndeq tawaf pembacaan niki sunat. Laguq mun saq tawaf niki ya, oh, wajib. Ya, terus harus. Nggih, kesedaran ya, yang lunas maaf, leq yang terakhir, hari mudah-mudahan yang akan berangkat tahun niki, untuk haji, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat dan termasuk jamaah cadangan. Jamaah cadangan termasuk yang kurang sanggup, alhamdulillah. Jadi rupiah yang berkirim side lubang yang baru jok kantor, ya. Side tanda tangan surat pernyataan. Niki, nggih, Bapak, nggih, side suruh jauh, terus sanggup. Saya cadangan niki, ingat lagi, cadangan niki ada kemungkinan. Ini ndeq berangkat, ini ndeq. Cadangan ya. Lamun ndeq, karena sampai mangkin, sampai mangkin masih nomor dari 500 lebih. Disebabkan kena sakit. Nah, cadangan niki keluar nomor tengah 560. Sampai terakhir, ada sini terakhir. Angin berdoa, ya, juga baik. Nah, terus nama itu niki dia doa 500 niki. Lalu insyaallah mudah-mudahan lamun tetap dengan dia, mulai dia sedang wajah. Anak dia keluar dari sedang makan dulu. Kamu mati karena serba siap. Sing jari doang ndeq bau baca panggil kemana. Nanti cara. Betul lah side pihak surat kata mana ndeq de nuntut harus berangkat tahun sini. Lamun side wajib lunas. Kan yang side berangkat tahun sini cadangan, ndeq ada pikiran malik. Nah, side pikiran di sini orang sedekah doang. Karena lunas. Andai side araq jamaah saq berangkat disebabkan sakit, side maju saq 563. Maju laguq wah taq lunas, wah sehat, tinggal demak kopral. Masuk. Iya, dengan cadangan dua kemungkinan. Laguq mudah-mudahan sebelum berangkat, karena berpengalaman oleh zaman tiang 2000, 2004, 2005 niki, cadangan niki selapuq berangkat. Yang bersuruh, yang lalu udah disuruh cek kesehatan, lagi dengan Ibu Malkih, yang ampun disuruh cek kesehatan, wah saq sehat, yang punya paspor, wah side paspor harus istitoah, baru dilunasi. Wah saq lunas, mesti nanti. Baru dia siap-siap. Laguq memang serba salah nih, aran cadangan. Kendeq siap bareng, suruh berangkat. Tande mandiri kan orang ke. Laguq niki, laguq tegak tunggu. Laguq dari manusia, ndeq ada salahnya. Laguq sekali ada sabar. Laguq yang penting sih hadir. Laguq dari laguq, ya, silakan. Laguq siap berangkat kapan pun ada cadangan. Nah, terus saya kedua, inaq sai tuaq saq wah bedaptar bejulu-julu niki side kuatan bedoa. Karena mangkin engkah dengan ngantih monaq baru. Isi presiden bahkan terus tiap tahun keturunan tambah haji. Saq berangkat mangkin doang betul. Lalu lima puas presiden. Pokok lalu ke ngeraos. Ada sire bawah. Ya, bahkan secara pribadi juga harus menyebut Nabi Putra Mahkota, bijan si Raja Salman niki, saya ada niki, MBS. Niki, ie saq langsung telepon dan ada dari bayi jari kampung haji. Lewat dalam berangkat haji umroh, ndeq de tepulung jauh-jauh taoq. Cukup niki, biar balik pulang, pulang. Mungkin oleh kampung haji niki 2,5 kilo oleh Masjidil Haram. Laguq niki wah rapet, mau khusus side tiang jambatan sampai di Masjidil Haram. Tahun 2025 jambatan khusus ini jamaah haji Indonesia doang liwat di jambatan. Jadi tidak pusat-pusat. Nah, sawah perlu makin tanah 5 hektar. Dan hotel tu tanah 1 hektar niki, 5 hektar niki, araq telu hotel wah terbayar isiq pemerintah Indonesia, wah baru nampung jamaah 1.600 sekian. Yang udah dibangun malik hotel, terus dibangun peken, mall, dan pisi dan pindah tu dalam araq doang. Pelecing, bakso, pokok masakan Indonesia doang. Di araq khusus itu berapa? Perkampungan haji Indonesia. Ada bahasa Inggris, bahasa anu tu dia bahasa Indonesia. Karena dia lebih mudah, mudah-mudahan. Kemudian itu kalau dengan, nah, khusus untuk jamaah haji, umroh, kanca, jamaah haji dan umroh Indonesia. Di era, insya Allah, 2 tahun jamaah dari mati. Nah, ini. Nah, coba sih maraq lulusan tebeng tanah isiq pemerintah Arab Saudi. Leq dunia kan Indonesia ada tebeng beli. Sampai iya ini. Anu iya dendam-dendam, deq kanggo dengan luar oleh Mekah, bahkan gubernur Mekah, kalau kita mau bilang, wah, ya, tempat itu merubah undang-undang si Raja Salman awalnya. Lamun Indonesia pengen bilang, bahasa kita. Rubah undang-undang, mau tapi tanah. Nah, iki keistimewaan. Masih ingat, jamaah Indonesia, setahun doang sekali berangkat haji 2 juta. Mulia datang pada Mekah. Insya Allah, ada jalan umrah, ya, dari Pak. Udah kemarin mau cerita araq endah dengan lalu umrah kerja haji ke kapal bawah. Mau kembali nanti ya, mau kapal bawah ini jadi pengalaman. Kan kita di sini kapal. Masyarakat itu kurang lebih perjalanan 15 hari. Namun ke kapal bawah. Dia kapal zaman Pak Buan Haji Abdillah aja. Mun beliau jam 6 bulan. Leq kapal kan, kapal belum jadi. Belum mangkin ya kapal karena ada hotel. Ya, sebentar. Namanya kapal. Lalu dari terbang jarak 10 jam. Baru saya tindak, pas saya kena, Anda sudah mendarat di Jeddah. Baru terasa. Lalu ke kapal bawah, mau endah, murah ongkos, lunas, baru berdua. Bayar haji dan umroh. Saya ingin belajar. Selamat bermain, selamat bermain. Kejar ibadah, mendapatkan satu kali sholat sama artinya kita sholat 100.000 kali lewat Masjidil Haram. Nah, mungkin sekedar niki atur tiang. Mari kita dulu dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna ila Ramadan. Allahumma taqabbal taubatana wa amalana. Allahumma taqabbal taubatana wa amalana. Allahumma taqabbal taubatana wa amalana. Allahumma balligh maqasidana ila Makkah al-Mukarramah wa li ziyarati maqami Nabiyyikal Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil Madinatil Munawwarah. Iftah alaina fathan qariban, iftah alaina fathan qariban, iftah alaina fathan qariban. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sekian dari maaf. Wallahul muwaffiq ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.